Only one person can be a minister from a state. I will not be a minister. I will not. I will not. I'm not a liability. Defect or comot from PDP? Comot go where? Things fit change. We don see am happen. I get malaria. Na cancer dey find. Why you dey talk like that? I get malaria wey dey easy to treat. Na one man go cancer, wey I go die immediately. Which party? APC. I'm not gonna talk like that. Party wey don kill Nigeria. Where I go go now? Any fight wey I dey fight na PDP, I go fight am there. If dem win me, dem win me. If I win dem, I win dem there. I no dey run that body there. Me, I know say dem no fit win me. I go, na there, I go fight am there. But to leave PDP, wey get malaria, go APC, wey get cancer. Ha! Come, and the stage of the cancer wey dey for APC, na the fourth stage wey dey say, doctor dey talk say e dey hard. In fact, when dem say na fourth stage, make you call God, say, okay, e don happen. So after everything wey be say Wike talk about APC, you don talk about APC, you know, to go APC be like you wan move from malaria to cancer. You know, you don talk about this, talk about that. At the end of the day, see how e be now. Ministerial list don come out. Wike name dey as a minister designate. Him name dey. Egbegba. Omo, at the end of the day, many Nigerian politicians, wetin dem care about na just themselves, you know. After Wike don talk, talk, go here, talk, go here. Say e no care about ministerial appointment. E no care about this. How e dey be today now? How e dey be today? Some months ago, some people dey defend am. Wike dey fight for full Nigeria. Wike dey fight for Niger Delta. Wike dey fight for South South. Omo boy, these politicians, many of them are fighting for their pocket. Since Tinubu enter Aso Rock, Wike, almost every day na e dey go there. Na e dey go there. E dey go lobby. Wike na be the king of lobby. King of lobby. Na be the king of lobby. He lobby, lobby. He shook here data inside. No go kpai because of any politician o. Use your brain, especially Nigerian politicians. No go kpai because of any of them. Na wa. We go see how in coming days how e go be now. Whether PDP go expel am or PDP no go expel am. We dey watch. Just dey with me on this timeline. Just dey with me now. Where you dey run? Just dey with me.